Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Woyera, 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 Ambuye Mulungu wamphamvu zonse. M'bandakucha nyimbo yathu idzakwezedwa kwa inu. Woyera, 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 wachisoni ndi wamphamvu, Mulungu mwa eni atatu, utatu wodala. Woyera, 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 woyera onse akupembedzani. Kudzera m'maso mwa ochimwa, ulemerero wanu suwoneka. Inu nokha ndinu woyera, palibe wina kupatula inu, amene adalipo ndipo alipo ndipo adzakhalapo kwamuyaya. Woyera, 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 Ambuye Mulungu wamphamvu zonse. Ntchito zanu zonse zidzatamanda dzina lanu pa dziko lapansi, muthambo ndi mnyanja. Woyera, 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 wachifundo ndi wamphamvu, Mulungu mwa eni atatu, utatu wodala. Chilimbi 1. Kwa inu utatu wodala kukhale kupembedza ndi ulemu, ulemerero ndi mphamvu, matamando ndi kupembedza mokondwa mpaka mibado yonse yosalekeza. Inu Mulungu ndinu Mulungu wanga, ndimakufunafunani. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna inu, thupi langa likulakalaka inu, ngati dziko lowuma loguga ndi lopanda madzi. Ndikukhumbira kukuonani m'malo anu oyera, ndikuona mphamvu zanu ndi ulemerero wanu. Ndidzakutamandani chifukwa chikondi chanu chabwino, chifukwa chikondi chanu nchabwino kupambana moyo. Choncho ndidzakutamandani masiku onse a moyo wanga. Ndidzakweza manja anga kwa inu mopemphera, mudzandikhutitsa ndi zonona, ndipo ndidzakutamandani ndi mawu osangalala. Ndikagona pa bedi panga ndimalingalira za inu, usiku wonse ndimasinkhasinkha za inu. Inu mwakhala chithandizo changa, motero ndikuyimba ndi chimwemwe pansi pa mapiko anu. Mtima wanga ukukangamira inu, dzanja lanu lamanja likundichirikiza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kwa inu utatu wodala kukhale kupembedza ndi ulemu, ulemerero ndi mphamvu, matamando ndi kupembedza mokondwa mpaka pa mibado yonse mosalekeza. Chilimbi 2. Zolengedwa zanu zonse zikupatseni matamando okuyenerani, kupembedzedwa ndi ulemu, inu utatu wodala. Ntchito zonse za Ambuye tamandani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Zinthu zonse za mlengalenga tamandani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Angelo a Ambuye yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Madzi onse akumwamba tamandani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphamvu zonse zokhala kumwamba yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Dzuwa ndi mwezi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nyenyezi zakumwamba yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mvula ndi mame yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphepo zonse yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Moto ndi mafunde yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuzizira kwa chisanu ndi kutentha kwa chilimwe yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mame ndi nkhungu yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Tchanado ndi mphepo yozizira yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Matalala ndi snow yamikani Ambuye.
ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Usiku ndi usana yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuyera ndi mdima yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphezi ndi mitambo yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Dziko lapansi pano liyamike Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mapiri ndi magomo yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Zomera zonse za pa dziko lapansi yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Akasupe, nyanja ndi mitsinje yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nyanja ndi mitsinje yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nsomba ndi zolengedwa zina zonse za mnyanja yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mbalame zonse za mlengalenga yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Ng'ombe ndi nyama zonse zakuthengo yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Anthu onse apa dziko lapansi yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Aisraeli yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Ansembe a Ambuye yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Atumiki a Ambuye yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mizimu ya anthu olungama yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Anthu onse oyera mtima ndi odzichepetsa yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Hananiya, Azariya ndi Misaeli yamikani Ambuye, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Tiyeni tiyamike Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya, chifukwa chifundo chake nchosatha. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Zolengedwa zanu zonse zikupatseni matamando okuyenerani, kupembedzedwa ndi ulemu inu Utatu wodala. Chilimbe 3. Zinthu zonse zimachokera kwa Iye, kudzera kwa Iye, mwa Iye ndi kwa Iye kukhale ulemu pa nthawi zosatha. Imbirani chauta nyimbo yatsopano, imbirani nyimbo yomtamanda pa msonkhano wa anthu ake oyera mtima. Aisraeli asangalale ndi mlengi wawo, anthu a Ziyoni akondwere ndi mfumu yawo. Atamande dzina lake povina, amuyimbire nyimbo yokoma ndi ng'oma ndi pangwe. Paja chauta amakondwera ndi anthu ake, amawalemekeza anthu odzichepetsa powagonjetsera adani awo. Wokhulupirika akondwerere chigonjetso chopambanachi, aziyimba mokondwa aligone pa mabedi. Atamande Mulungu kwambiri mokweza mawu, malupanga akuthwa konsekonse ali mumanja, kuti alipsire mafuko achikunja, kuti alange mitundu ina ya anthu, amange mafumu awo ndi maunyolo, amange atsogoleri awo ndi zitsulo, kuti awalange monga momwe Mulungu adalamulira. Umenewu ndiwo ulemerero wa anthu okhulupirira chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Zinthu zonse zimachokera kwa Iye, kudzera kwa Iye, mwa Iye, kwa Iye kukhale ulemu pa nthawi zosatha. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 1 Korinto 12:4-6. Tsonotu pali mphatso za mitundumitundu, koma wozipereka ndi Mzimu Woyera mmodzimodzi. Pali njira zosiyanasiyana zotumikira, koma Ambuye amene timawatumikira ndi amodzimodzi. Pali mphamvu zosiyanasiyana, koma Mulungu ndi mmodzimodzi amene amagwiritsa ntchito mphamvu zonsezo mwa munthu aliyense. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho.
Matamando onse aulemerero onse kwa inu, inu Utatu Woyera. Matamando onse, ulemerero onse kwa inu, inu Utatu Woyera. Tikuthokozeni pa nthawi zosatha, inu Utatu Woyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Matamando onse, ulemerero onse kwa inu, inu Utatu Woyera. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Inu Woyera, Utatu wosagawikana, Mlengi ndi wolamulira zinthu zonse zimene zilipo. Matamando onse akhale anu tsopano kwa nthawi zonse ndiponso nthawi zosatha. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira iye nkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba. Udzapita mtsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Inu Woyera, Utatu wosagawikana, Mlengi ndi wolamulira zinthu zonse zimene zilipo. Matamando onse akhale anu tsopano kwa nthawi zonse ndiponso pa nthawi zosatha. Mapemphero tiyeni tipereke ulemu wonse ndi ulemerero kwa Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, pamene tikufuwula mokondwera kuti ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Atate woyera, tumizani Mzimu wanu kwa ife amene sitidziwa kupemphera momwe tiyenerera, kuti atithandizire kufowoka kwathu ndi kutipemphera mphatso zomwe zingatithandize kukusangalatsani. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo, mudapempha Atate kuti atumize Mzimu Woyera pa mpingo wanu. Tisandutseni woyenera kukhala ndi mzimu wachoona mwa ife nthawi zonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Bwerani Mzimu Woyera kuti tithe kuonetsa chipatso chanu m'miyoyo yathu: chifundo, chimwemwe, mtendere, kukoma mtima ndi kuwolowa manja, kuleza mtima, kudekha, kukhulupirika, kudzichepetsa, kudziletsa ndi kudzisunga. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Atate amphamvu zonse, mwatumiza Mzimu wa Mwana wanu m'mitima yathu, motero kuti tifuwule Aba Atate. Tithandizeni kugonjera Mzimu wanu kuti tithe kukhala woyenera kutenga chuma chanu pamodzi ndi Khristu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu Yesu, mudatumiza Nkhoswe imene imachokera kwa Atate kudzakuchitirani umboni. Tisandutseni nafenso kukhala mboni zanu pamaso pa aliyense. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, munatumiza liwu lanu kuti libweretsere choona ndi Mzimu wanu, kuti utisandutse oyera,
kudzera mwa iwo tinadziwa chinsinsi cha moyo wanu. Tithandizeni kukupembedzani Mulungu mwa eni atatu polengeza ndi kukhala ndi chikhulupiriro chathu mwa inu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu amene ali ndi moyo